Saluton, mi ludas Heretic de nove. Ĉu mi estas sekure je la komenco? Jes, ja, ne, ja. Ok, do... Ĉu mi memoras... Oh! Oh, ŝajne mi ne havas kuglojn por ĉi tiu armilo. Krom tio, mi havas diversajn aferojn. Ok, bone. Nu, mi... simple esploru, mi supozas. Mi mem... Yes, do se... Kiam ĉi tiu video aperos, jam estos almenaŭ mi pensas ke jam estos du videoj pri Slay the Spire, kiun mi tradukis. Do mi tre ŝatus se vi povus spekti tiujn kaj eble kontroli la tradukon kiun mi faris, ĉar mi ankoraŭ ne certas ĉu ĉio bonas. Kaj mi ankoraŭ povas ŝanĝi la tradukon. Do vi povas helpi se vi havas bonajn ideojn pri tio. Momenton. Ok, tio helpas. Ok, do tie estas la flava ŝlosilo. Jes, do fakte nun mi estas... mi ne scias ĉu mi jam parolis pri tio, se mi finas miajn studojn. Mi pensas ke mi jam menciis tion, do mi devas traduki nun, sed mi devas traduki librojn. Ĉu estas alia povo tie? Ne, kiu trafis min? Sed dum mi prokrastas pri tio, prokrastis pri tio. Video mi tradukis la tiun video ludon, sed mi ne enspezis monon pro tio, do mi devas ankoraŭ traduki aliajn aferojn. Bedaŭrinde librojn mi ne povos traduki en Esperanton verŝajne, almenaŭ ne tre ofte. Do por tio mi bezonas traduki ludojn verŝajne. Sed eble mi povas alian fojon poste fari tion por havi pli da esperantaj ludoj por ludi. Iu pafas de tie, ĉu ne? Por ludi por ĉi tiu kanalo. Ok, jes, tie ie estas bovo, kiu estas sufiĉe ĝena dum mi batalas kontraŭ ĉi tiu virino. Ĉu mi? Kial vi ne mortas? Mi jam trafis vin sufiĉe ofte. Do mi volas kontroli kie estas tiu bovo, sed ankoraŭ tiu virino estas tro ĝena. Ha! Nun jam mortas. Ok, estos nur tiu unu trafo ŝajne. Kromo mi ne vidas bovon. Ĉu vi? Oh, tie vi estas. Ok, mi pensas ke vi jam povas mortigi vin de ĉi tie. Do mi ankoraŭ ne tre certas kiel oni komencas esti tradukisto. Mi nun scias pli malpli kiel traduki, kvankam mi ankoraŭ bezonas multe pli da sperto por fariĝi tre bona tradukisto verŝajne. Krome, parenteze, mi tradukos el la angla en la nederlanda. En la nederlandan verŝajne. Sed mi scias pli malpli kiel traduki, sed mi ankoraŭ ne bone scias kiel esti tradukisto. Do kion fari por komenci kaj tiel plu. Mi havas kelkajn ideojn. Mia nuna plano estas traduki iun etan rakonton de mia plej ŝatata aŭtoro el angla al nederlanda kaj sendi tiun al la publikeo, al la publikisto, kiu estas publikinta la iun antaŭan nederlandan tradukon de ŝia libro, do libro de tiu aŭtoro. Ups, tiun mi ne devus premi, ke mi devas iri tien. Mi timas, sed mi sekuras. Ok, mi pensas ke mi ne povas iri ien ajn krom al tiu ŝaltilo por ŝalti ĝin, ĉu ne? Ĉu mi jam estis ĉi tie? Eble ne, fakte.
Jen mi povas preni jam la flavan ŝosilon. Nu, okej. Do, jes, mi sendos tion, kaj mi esperas, ke tio, pro tio ili donos al mi aŭ iun iun tradukendan libron por traduki. Espereble, fakte, tiu libro en kiu estas tiu eta rakonto, ĉar estas libro kun dek kvar, mi kredas, rakontoj de ŝi. Kaj mi tre, tre ŝatus povi traduki tiun. Tiun libron, sed mi ne scias. Ups. Mi ne scias ĉu ĉu tio vere eblas, ĉar nu, jam iu teamo tradukis ŝian antaŭan alian libron de ŝi. Ups. Do verŝajne ili denove volus havi tiun teamon. Mi ne scias. Okay, mi povas iri tien nun. Estas alia bovo. Bovicio, tiun nomon mi elektis fakte lastfoje. Bone. Ankaŭ tio estas tie estas du fakte. Mi devas simple batali tiam. Do se iu spektanto de mi scias ion pri tradukado, speciale de ups, de bukoj. Pardon, de libroj. tio okazas kiam oni provas ludi kaj paroli samtempe, mi supozas bukoj. Oni kaj scias kiel komenci esti tradukisto. Mi tre ŝatus aŭdi pri tio. Do kion oni fakte faru por komenci? Ĉu tiu ideo kiun mi havas estas bona ideo, aŭ ĉu mi devas fari ion alian? Ke mi mortigis unu poviĉon tie. Pukoj. Nu. Okej. Ja, okej. Tion mi jam atendis. Ĉu estas tria? Jes. Ĉar mi aŭdis sufiĉe ofte dum la ups, tio estis malbona ideo momenton. Fek. Ken mi iru? Okej, mi devas uzi tiun. Mortu. Okej, mi trovis iun lokon por esti. Oh, okay. mi ludis iom tro nu tro rapide, mi supozas. Kaj pro tio mi falis. Kaj poste ne povis trovi kien iri. Sed mi ja travivis. Okay, nu mi ŝajne devas uzi tiun. Mi neniam ŝatas teleportilojn en ĉi tiu ludo, ĉar okej, bone, ĉar ofte simple kondukas al multe da danĝero. Do jes, mi aŭdis sufiĉe ofte, ke novaj tradukistoj havas problemojn trovi laboron. Ho, estas portempa ŝaltilo fakte. Ĉu mi povas vidi, kio okazas en la mapo? Temas pri tiu ĉi tio, ĉu ne? Tiu akvo. Oh, estas vojo tie, eble? Ja, estas. Okej, bone. Do mi iru tien. Ah, okej, bone. Mi jam mortigis ĉi tiujn. Kaj estas sako, kiu mi ŝatas. Eble estas sekreto tie, jes. Ĉu mi povas reveni de tie? Verŝajne ja, sed mi unue volas kontroli la ceteron de ĉi tiu loko. Estas alia ŝaltilo fakte. Okej, tio simple malfermas tiun vojon. Okej. Do jes, ili ofte havas problemojn trovi laboron,
ion por traduki, kai devas traduki kelkajn aferojn kiun ili vere pri kiu ili vere ne interesas interesiĝas pardon do mi povas simple reiri ĉi tien eble mi maltrafis ion jes estas tiu blua ŝlosilo tie mi provu ĉi tion. Huh.